Маңғыстау деген май бүйір серке паңдала. Талайлар кеткен таңдайын қағып таңдана. Ақ бөбектен арнасын алған сұлулық, мақтаулы қала, ақтауға жатыр жалғана. Маңғыстау түбек түйіле қалса түнерген, сүйіне қалса, сезімнен нәзік гүл өрген. Бұл даладан досан шыққан Исамен, жауының басын жаханнамаға жіберген. Маңғыстау деген тектілер туын тіккен жер. Шайқалып шаңырақ қансырап қанша тіктелдел. Жандарымдар да жаналғыштар да бата алмай, жауының өзі тағдырдан зауал күткен жер. Маңғыстау деген киелі мая. Керулік, кекетіп жүрмен қақталған күнге теріде. Құлағын жымып сұрлана қалған даланы, ойлаңдар үнсіз бөрі деп. Қапыда қалмаң өлі деп. Маңғыстау деген ақ шағыл менен әппақ нұр. Ар иманың мен ақ...